Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 27 Julai 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pengawa Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bejadika Orang Ulu Chamber of Commerce and Industries, OUCCI, di Kuching sehari tu tadi. Ba pengerami nya iya madah OUCCI nyadi pemun pemujur Orang Ulu lebih agi ba sida ke bejalaika pengawa dagang kelimpah bisi diungkupka enggau agih belanja 10 juta ringgit. Actually, your 10 million is to start it off. Then the engine will be there and will move the car. And therefore, the seed capital of 10 million is to start your Chamber of Commerce. And after that, I believe with the expertise mentioned by Datuk Gerawat Gala and the President, you'll be fast, you'll be running at a fast speed after that on your own. Maya nya mega Sapit Speaker Dun Sarawak ti mega penyanding penemu OUCCI Datuk Gerawat Gala madah nyema nadai sukung ari Kepala Menteri ke besetuju meri agih belanja 10 juta ringgit nyangka pengawa bejadi OUCCI nya enda ulih digaga. Nangkan ke nya ba aum media Kepala Menteri madah ke tiga bengkah perkara mesti dikemerat sebedau pengawa bepilih negeri PRN Sarawak diatur. Ko iya, keterubah iya nya berati ke gaya pandemik COVID-19 lalu kedua, Komiti Pengawa Bepilih SPR mesti netap ke SOP ba pengawa bepilih lalu ketiga, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka ngemerat ke pengerai ngau pengelikun rakyat ari pengelekai COVID-19. There are three things that we have to consider. Number one is our COVID situation. Whether our COVID situation has improved, which is based on the figures, lah, facts and figures. That's number one. Number two, whether the election commission has finished their SOP in that set of uh, situation. What sort of SOP? That has to be decided by uh, the election commission. Number three, as far as we are concerned, health is more important. We do not want the be the cause of this uh, what happened in Sabah. Kepala Menteri mega madah perintah GPS mesti bisi sukung baru ari rakyat. Uh, GPS, the present government also need the new mandate. We need the mandate for us to move forward. So it's up to the strategic agency like Ministry of Health, Election Commission, really to weigh all this because uh, the decision is their side. So you, you just wait what happened within 1 or 2 weeks. Huh? Ba berita nangkan ke tu, lebih 90% mensia mayuh di Pelilih Tatau dah bertucuk vaksin COVID-19 dos keterubah, kelimpah 70% lagi dos kedua. Menteri Muda Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Sikie Tayai madah penyampaunya mandang ke pemujur program imunisasi bak tuju berjadi ke herd immunity bulan Ogos tu. Ha, seperti kita sedia maklum ini untuk memerangi COVID ini adalah satu kerjasama ha, semua pihak, semua kita untuk memastikan kita dapat ha, melawan COVID yang sedang melanda atau sedang menyerang kawasan kita atau eh, ha, di, kita di Sarawak atau di seluruh Malaysia atau di dunia ini. Jadi selepas beberapa bulan uh, pusat pemberian vaksin di Tatau sini saya rasa pada masa sekarang dekat 98% telah menerima dos pertama dan yang kedua mungkin 70%. Inilah satu pening, ha, satu pencapaian yang amat baik di mana masyarakat atau rakyat di Tatau di sini ha, menerima vaksin dengan sepenuhnya. Ini dengan ini juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah bekerjasama sama mantuk sama nulung memastikan awak ke semua rakyat tu tadi boleh menerima vaksin awak akan jaga pengerai. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke nyua asil bekebun ngagai pengereja pengawa ba Palan Meri Vaksin, PPV, Dewan Sukan Tatau kena Hari Minggu tu tadi. Pemeri nya datai ari Opis Betanam Betupi enggau Gerempung Peladang Menua, PPK. Nangkan ke nya, Pegawai Opis Betanam Betupi Sitak Bintulu, Anggang Jimbun maya nya mega madah program diatur dikena ngelai terima kasih ngagai sida ke gawa ba PPV nyengkaum ba PPV dia. Dan sebenarnya program ini kita laksanakan melalui PPK, pihak Pertubuhan Peladang Kawasan Bintulu. Pihak PPK akan membeli hasil tani daripada petani-petani kita, petani small scale contoh dia lah, kita petani yang kecil-kecil, kita bantu mereka untuk aktiviti pemasaran. Dalam masa yang sama, kita dapat membantu mereka untuk meningkatkan ekonomi mereka walaupun di dalam keadaan pandemik COVID-19. Nampung isi berita, Adun Batu Kitang Lo Khere Chiang udah datai ngabas penanggul sistem parit ba Kampung Haji Baki Blok C kemari. Parit dia dipadah ke enda digaga ngau maneh ngujung ke genturung pendiaunya suah ampuh air ninting maya hujan bangat. Ketiganya, Khere Chiang ke mega Chairman Majlis Perbandaran Padawan MPP ngatur randau ngau pegawai ari MPP bekaul ngau pengawa ngagak kar alai parit ke engkeman lagi diatur. Ko ya, ia mega deka berkena ke agih belanja ari projek Transformation Menua Pesisir RTP dikena ngadu ke projeknya dengan tender MPP. Berita nangkan ke tu, mensia mayuh di Sitak Dun Lambir ditangkan semapai ngasi ke atur Operation Standard SOP maya mindah ari rumah atau ke benung natai ke diri betucuk vaksin COVID-19. Adun Lambir Ripin Lamat madah ulahnya mesti dikemeran ke belama dikena nyeliah ke pengelekai COVID-19 lebih lagi diatu varian Delta bisa ditemu jadi di Miri. Harap semua kawasan kita ini akan dapat vaksin. Ini untuk diri sendiri, jangan takut. Ya, untuk kebaikan diri sendiri dan keluarga kita. Ya, jadi ya, saya harap ya, untuk kita di sini ambil vaksin ini. Yang belum daftar bagi nama. Ha, kita akan ajukan nama ini kepada pusat vaksin, ya, vaksin center supaya dapat vaksin. Ia berjaku bunyinya maya program Abas Ukas di Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Cina C Chong Hua Tukau ngau SJK C Chong Hua Bakam. Mayanya 100 ruang bilik ba Tukau ngau Sungai Rayat Bakam menerima bantu barang pemakai. Berita di Kabung. Beberapa itik projek telekomunikasi benuang cakah di Langgur di Kabung bak tuju nyungkak ke tikas pemanah arus penyambung. Adun Kabung Muhammad Chee Kadir Madah tu nyengkawam ngagak tiang telekomunikasi kelimpah beberapa bengkah perengka guna bukai bakal masang servis wifi saluran 200 ngena teknologi satelit Very Small Aperture Terminal VSAT ngau Sarawak Rural Broadband Network SRBN ngena teknologi Fixed Wireless Access FWA. Ia madah ke perkaranya udah ke ngabas tabak projek di Kampung Nyabur ngau Metang Desa kena hari 1 tu tadi di Sempulang Sarawak Multimedia Authority SMA ngau Sarawak Digital Economy Corporation SDEC. Ia mega arus penyambung telekomunikasi ke mana berguna benar diatu lebih lagi berakyat di menua pesisir. Koya peminta rakyat perkaranya majak nambah udah ke pengawal ngajar serta belajar di rumah PDPR dikena kelimpah gawa ari rumah BPR ketika atu midah bertagang PKP di pejalai ke. Berita di Song. Merau 6 jam hari Pasar Song nak neku pengeransing pengerja pengawal merik vaksin ngenatai ke diri ngagai klinik pengerai Nanga Cemanung di Pelilih Song. Sida numbuh ke palan merik vaksin PPV ba kliniknya dalam kandang 2 hari belabuh 24 nyentuk 25 Julai 2021 ngau penyampau 139 dos vaksin ke diungkup ngagai peranak Rumah Panjai Ulu Ketibas. PPV Nanga Cemanung megak nyadi palan kepenudi alai merik vaksin dos keterubah ngagai semua peranak Rumah Panjai ba Ulu Sungai Pelilihnya. Bala mayuh kedatai bertucuk vaksin maya dirandau bela ngenatai ke jaku terima kasih ngagai perintah ke udah numbuh ke program vaccination mindahnya ngagai sida. Meri besai terima kasih ngagai bala sida ari Opis Pengerai lalu pia mega ngagai semua bala kami ke bisi bejik ditu. Nyadi beketu ku iya kita sebagai rayat kitai di menua ulu tu anang takut sekali kitai bejik sin laban kitai bejik tu kena kitai ngelindung kitai empu lalu kena kitai ngidupka kitai empu laban kitai ka gawa. Ke kili ka pasar ka kitai enti tadi bisi ulih ngagai pasar lalu pia anang sekali kita takut tu aku tuai rumah sa udah bejiksin aba di klinik Chemanung ditu. Nya alai kami meri besai terima kasih ngagai kerajaan ngagai perintah laban sida iya udah jauh amat nganyung ubat jiksin tu ngagai kami ke ulu Ketibas ditu. Terima kasih ngagai. Perintah GPS. Terima kasih ngagai Abang Jo. Terima kasih. Aku meri besai ngagai perintah ke udah mantu udah nulung meri pengelempung belanja ngagai kami rumah panjai. Ketegal sida iya nyadung utai nya kulu kitu meri peluang ngagai kami, kami enda besai belanja meh undur ngagai klinik kitu iya ke ari ulu kami ari ili mudik ga ngagai klinik kitu enda jauh enda ngena ungkus. Beratus-ratus ringgit meri puji ngagai perintah ke udah taluk ke rayat ke sinu ke rayat ngagai semua kami ba rumah panjai ke dulu sungai ditu ukai ditu ba ba menua bukai pen ba ketu meh atur sida iya enda semua bela diberi iya penyenang enggau pengelempung ba pengawa betuchuk bekisin tu. Beri besai terima kasih ngagai perintah pusat lalu ngagai perintah nengeri ngagai YB kami ditu ke ulih ngatur pengawa utai ke beketu enggau meri penyenang ngagai kami di menua ulu. Nyadi, aku arap ke kitai semua bela datai megang bejek vaksin tu, aku tu udah bejek dos ke pertama. Awak ke igi penyakit tu enda ulih ngelekai agi ba menua kitai tu. Meri besai terima kasih mega ngagai perintah laban ke udah ngajung Tim sida iya datai nganjung ke ulu sungai kitu Jack Basin tu. Laban enti enda baka nya, tusah enda kami dulu sungai tu nurun ke Suang kin ngambi Jack Basin. Jadi aku Tracy anak Mathew ari Rumah Sapai Nanga Ngeranau, Kati Basong udah nerima vaksin vaksin dos pertama. Nyadi vaksin tu chukup manah dambi kitai ngambi tau nagang igi penyakit covid 19. Sama-sama meh kitai ngenerima chuchuk vaksin tu kena nyaga pengerai tubuh kitai. Ngarap kitai ila ngambi vaksin kedua ngambi iya lengkap enggau kitai semua ulih nyaga pengerai kitai. Ok nya aja ari aku terima kasih. Ok. Berita nangkan ke tu, pengawa ngerejista betuchuk vaksin Covid 19 ngagai nembiak ke beumur 12 ngagai 17 taun nerima timbal ke manah enggau sukung ari mensia mayuh ke dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ba negeri Kuching sehari tu tadi. Sida besetuju nyema nembiak umur nya diberi tuchuk vaksin lalu ngarapka perintah ngelengkaska agi pengawa nya. Nang bagus bendar udah iya. Mia ngayu ditegu pun sik naya jua enda. Udah nya jadi vaksin ke iya. Sekurang-kurangnya dapat ja perlindungan dak nya. Dah kelak mun dah cerit divaksin nya madah kawan nya. Ibuh ngelayu-ngelayu dak tu dak tu sak nya tau. Kami nang nyokong bendar dak iya. Sak ni divaksin semua mun dapat cepat lagi agi bagus bah. Sebelum sida iya masuk sekolah ke iya enda. Mudah-mudahanlah dok apa nama nak orang berkenaan ya ya semoga semua divaksin bah tak sa bagus bah dolok-dolok makai pun ada bah nok ya bercaca-caca biak-biak pun bercaca bah tapi pun alhamdulillah bagus bah nang nyokong mena-mena daripada si bevaksin nak takut kita bah ngono nak. Kami doa tu semoga covid tu cepat habis nang susah amat ji madah bah oh lagi pun mun kita pergi sene-sene susah kita nak beseken lah apa lah macam dolo kan nyaman kita nah nak oh nang berdoa mena-mena bah mudah-mudahan Allah makbulkan doa kita tu oh habis covid tu. Nang perlu lah ambil vaksin sebab kita sik tahu nak biar pun mok bebas tau sik biar-biar pun mok bebas macam orang dewasa so sidak perlu vaksin untuk tingkatkan herd immunization among community betul sik so perlulah untuk sidak ambil at least sigek dos pun dah ok dah. Semoga kerajaan mempercepatkan lah vaccination untuk biak 12 biak atas 12 tahun and untuk warga emas paling penting lah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Gary Bunau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.